Pošao Cigo u Njemačku na privremeni rad, poredao svoja 3 sina i kaže najstarijem ajde, reci, šta će da ti kupi babo kad se vrati iz Njemačke velike pare kad zaradi je. Ja ću da mi kupiš harmoniku da sviram na teferiću, na vašaru, na slavi velike pare da zaradim, čergu da izdržavam. Bravo, bravo, ti si pravi babin sin. Ajde srednji, reci ti. Ja ću da mi kupiš violinu. Hoću sa burazerom da sviram na teferiću, na vašaru, na slavi velike pare da zaradimo, čergu da izdržavamo. Bravo, bravo. Vama će babo da kupi harmoniku i violinu, velike pare da zaradite, čergu da izdržavate. Ajde najmlađi, reci ti, tebe babo najviše voli. Babo, ja ću da mi kupiš 2 jaja iz Njemačke. A što će ti, sine, 2 jaja iz Njemačke? Hoću da kompletiram sa onaj kurac što će da doneseš za ovu dvojicu.